Trade na agad. Ano mo, pinapanood ko yung live mo kanina, ikaw. Ako rin pa. Patigasan talaga, puta, wala nagde-decline eh. Smoke, gago. Yes, eh. Uy, putak na siya agad, par. Oo nga, sa bago yun. Sa base yan? Hindi, sa base yan, sa base yan. Teka lang, teka lang. Launching na kayo. Tara, ano nga tayo? Blue nga tayo. Blue. Blue tayo, blue. Pa-G2. G2 tayo, par. Na-DC ako din sa. Sige. Ay, putik ka. Sige lang, paano tayo? Pa-oval. Portalan MP. Sige, portalan MP lang pa. Wala. Tara, bypass na. Favorite spot nila to, no? Sim. Sige, baka na lost G. Bypass. Eto, NN nga, NN po. NN. Sige, sagad po. Nakakempar. Sige, pakitulak pa. Sagad lahat. Sige, magtuwala sa mga setter natin, par. Yung airing itong par, nasa likod nyo, par. Sige, tulak pa. Ako na reso yun. Grass. Ang galing, ni Reso yung airing. Ang bangis nyo talaga, par. Sige, base tayo. Unang salpok, ubus agad. Pahiyang. Walang reso sa ano. Oo nga, PK pa eh. Okay, set lang. May na-DC, sino wala sa amin isa? Okay na, tara mid nga tayo, mid pa, low SG po. Low SG tayo, low SG. Eto nga muna, mid muna. Paubos muna nga ito. Paubos muna to, sige, paubos muna yung mga sa mid. Sige pa, low SG na iba. Low SG na. Sige, natulak na tayo. Pa-OB na po, pa-OB. Sige, sagad tayo, OB. Sagad. Tulak nyo, parang dito na kami parating sa macro, para sagad pa, palit pa, OB pa. OB pa po, sige, OB lang lahat. Likod, galing mid. Sige, na-join ako to, par. Sige, pakitulak pa, lumalabas galing mid. Sige, sagad pa. Ang ganda ng compress. Sige, ligaya. I-heal mo pa, puta, bumaril ka, tumuso ka na lang. Si Castaway, par, puta, pinagyawakan si Eddie. Asin ba to? Sige, wait. Ano yun? Set. Wait lang, dalawa pa sa amin. Dalawa pa. Wait lang, isa pa, Shiki. Ano na naman ginagawa mo? Tara, mid tayo, par. Mid. Pa, low SG ulit. Low SG. Sige, sagad na tayo, ha. Pa-OB. Nagpauna pa kayo. Angat nga po, slide. Angat. Sige, tulak hanggang base nila, gago. Ipit to, tulak nyo pa. Tulak. Sige, angat. Angat pa. Sige, tulak po, reso patay lang. Angat, hindi nyo kaya, par. Nalikod yung Loki, ano. Sige, tulak pa. Hanggang Loki pa. Sige, palag pa po sa Loki. Sige, palag pa, gago. Nakakuha pa kayo. Marami pa. Sige, ubos na yung black. Yung labay pa. Sige, palag pa, gago. Sige pa, kuha pa, gago. Ubusin mo pa. Yan pa. Ano pa? Sige pa, sa server pa. Ubos nyo. Balita. Ubus ko. Sige, ubusin mo. Huwag ka magtira. Puta, nauubos na yung party ko. Asan na sila? Sige, base tayo. Swerte, di pinanse. Nagsisi-DC, gago. Sige, set boy na, Ning. Ay, ano? Art. 1 second. Okay, natara mid tayo ulit. Mid. Eto muna, mid muna po. Loki muna. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol. Eto, hawak na namin pa. Pa-hydro. Natulong kami dito, par. Pakikuha tong hydro. Yung ino nga. Papansin ako nung ino. Tsaka yung extremist, par. Pareso na lang sa blue lane. Sige, dito lang tayo. Balik nga, nurse. Balik mo. Nurse, eto, gago, galing DB lane. Harap. Wag nyo takbuhan, par. Wag nyo takbuhan. Harap. Iskilan nyo, par. Sige, palag pa. Sige, pre-hit pa si Arts, par. Oh, puta, meron sa kaliwa mo. Sige, base tayo. Sige, Serpol. Ubusin mo yung lakas. Wala. Base. Tupin mo. Ayoko, masama yun. Nurse nga, nagre-request. Milk tea, Sir Paul. Set lang. Okay na, tara, mid tayo, mid ulit. Sige, DB lane muna po. DB lane buelo. 5, 4, 3, 2, 1. Puta, may server pa sa butas. Par. Yung server muna. Pabara ako ng butas. Sige, yung mga nasa mid, palag na dyan. Mayroon pumasok sa butas, par. Sige, palag pa yung mga nasa mid, par. Meron pang galing butas sa DB lane banda. DB lane. Sige, papalag pa kayo dyan, gago. Marami pa kayo. Sayang, Magi. May nasa gilid. Okay, wait. Sakto. Napag-ilis ko lang Phoenix Tura.
Hindi na DC. Sige, set niya. Set po. Wait lang. Isa pa. Puta, na DC na naman. Sino yung na DC? Okay na. Mid nga tayo. Mid. Eto DB lane clashing. 5, 4, 3, 2, 1. Tulak po, DB lane. Palep elbow. Tanawan TH po. Tanawan TH. Yan na, elbow. Mababa yung elbow. Patulong kami dito. Gago, ilan lang yung pinakainahan nyo dyan. Tinututukan nyo pa. Isa-isa lang yan, par. Itulak nyo. Palep. Sige, sagad pa. Sagad pa. Sige, palagpa, gago. Marami pa kayo. Nakakaubos pa. Nakakuha pa. Ayun pa. Nakatak pa, paro. Ubus lang tayo, par. Palagin ka na? Maraming TS. Palagi na po. Ge. Set lang. Tara, mid muna. Mid muna po. Ito pa DB lane ulit ha. Sagad nyo ha. Sagad na DB lane. Pabutas po. Sige, tulak po. Tulak lahat. Ito, gagawa ko na. Sige po, balik mid. Ito, Manila bay sa mid. Sige, palagputa. Sige, palagpa yung nasa butas. Sige, kuha pa Shiki. Palagpa, 17. Sige, kunin mo rin. Putay na. Sige, base. Dunk it, Jonathan. Ayun na, kunin mo si Aster. Ito. Okay, paset. Ge. Set lang par. Nasa mid Ge. Wait, okay na, kompleto. Green nga tayo, par. Green pa. FN tayo. FN po. FN pa mid. Sige, bagpabarli mo na yan. Art, sige, palagpa na sa mid. Tulak mid. Puta, nagpauna pa kayo. Sige, tanawan TH po. Hindi. DB lane. Isagad nyo DB lane, par. Patulong kami dito hanggang butas. So, mga naglalakad, par. Wala mga baps to. Butas. Dali. Patulong kami dito, par. Hanggang kulangot. Sagad pa. Hanggang right, follow SG pa. Bumababa. Sige, patapal yung warning, par. Sige, ubos gago nga ba na ito, par. Ubos to, par. Sagad pa. Obi pa. Puta, may Manila ba yun? Bilis sa Manila, bay. Bilis paamoy. Walang safety art. Siyempre, nag-meet kami na Roton. Puta, nabisi na naman yung dura, par. Yes, set. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo. Mid. DB lane clashing ha. DB lane. Eto muna, par. Tutok na sa Manila bay, par. Tutok na. Push. Left elbow. Tanawan tayo sila, par. Angat. Sige, angat. Ayun na, nandiyan ko yung harap niyang, par. DB na yan, par. Tulak niyo, par. Dali. May umiikot na, par. Isagad nyo, par. Isagad nyo. Tulak. Saan kayo pumupunta, par? Sabi ko, tayo tanawan na elbow, par. Sige, palagpa. Sunod muna. Hatak na hatak. Ang nipis na natin. Pumapaling pa kayo. Gebe set. Nakaiwas sa status. Pagla pa sa amin. Set. Okay na, kompleto. Tara, green nga tayo, par. Green. Tanawang TH po. Tanawang TH pala MP. Tanawang TH tayo. Tanawang TH. Sige, sagad. Tulak tayo. Tanawang TH. Pamid. Pag wala, DB lane po. DB lane. Likod. Daling lang MP. Sige, pabara ako dito. Pabara ng Tanawang TH. Bara po. Bara. Sige, balik tayo dito. Ayun, nagago. Pababa na ng mid. Sige, tapa lang dyan. Ano ba't ganun? Ganda lagi ng tempo nila. Okay, base tayo. Okay, set. Black on mid, tsaka low. Okay, wait lang. Isa pa. Efes pa. Okay, tara, mid na tayo. Mid po. Ito, Tanawang TH ha. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, tulak na po. Mayroon pa sa ilalim. Makapalpain sa ilalim. Ito, dakot ko ng ilalim, par. Galing Tanawang TH, par. Makapal pa. Ito, hawak na namin ni Shiki, par. Alright. Elbow pa. Ubus po. Galing pang DB lane pa. Galing mid ha. Manila bay, galing mid. Sige, palagpa tayo. Dito lang tayo, Tanawang TH lang tayo pwesto. Tanawang TH lang. Sige, mga nandito pwesto lang. Tapal po. Ayan na, pushing na sila. Sige, na Jeno kayong par. May umikot pa galing elbow. Sige, kunin na lang natin to, Shiki. Palag na lang dyan. Puta, ay, nasagasa. Talaga, par. Abot tayo ha. Sige, set.
Set. Wait lang. Sige, set. Tara, mid tayo. Mid. Tanawang Tage clashing. Tanawang Tage. Dito lang nasa mid lang ha. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal na po. Manilabay muna par. Manilabay. Yung blue badge. Samson po. Sige, tulak po. Sa Tanawang Tage sila naglalaro par. Sige, paikalat pa. Ayun na, bumababa. Mid mismo po. Gago, patulong kami dito. Idol lane banda po. Ilalim. Ayun pa, may blackout pa. Bagong portal. Pwede mag-mid. Sige, paubos pa. Sige, laban pa dyan. Laban pa sa mid. Wala. Ubos na. Balagbag. Wait. PS ka na. Wait lang. Set. Tara, green nga tayo. Green. Green po. Tanawang Tage tayo, par. Tanawang Tage. Sige, Tanawang Tage pa mid. Eto nasa mid. Gago, Tanawang Tage po. Sagad. Tulak nyo. Tulak. Eto pa yung left elbow po, mga pala. Ito pa, mga galing mid pa. Hawak ko par. Tingnan nyo to. Sige pa, ubos pa yun. Itulak nyo kasi. Itulak nyo par. Ano inaabangan nyo dyan? Putay, sagad nyo. Itulak nyo par. Hinihintay nyo makapasok sa inyo par. Sige, palag pa dyan, Shiki. Palag pa. Sige, palag pa. Base. Tulak nyo, par. Huwag nyo hintayin. Sige, set base. Sige, set lang base. Wait lang. Okay na, kompleto. Regas, tara, mid nga tayo. Mid po. Tanawang Tage siya. Blackout. Tanawang Tage. 5, 4, 3, 2, 1. Puta na, dito na. Okay, mid muna. Samson muna sa mid. 3, 2, 1. Itabol na yan, par. Sige, palag po. Mid mismo. Patulong kami dito, par. Patulong kami. Sige, palag pa. Sige, yung mga nasa ilalim, kuha pa dyan. Ayun, nagkakot pa ni Shiki. Palag pa dyan. 15. Kaya pa. Puta, talaga. Okay, set base. Lakas talaga natin sa city. Wait lang, isa pa. Isa pa. Okay, set. Tara, green tayo. Green. Tanawang Tage po. Wala, MP tayo. Low MP. Sige, tulak na pa mid. Diretso mid. Diretso mid pa left. DB lane. Ito, DB lane po. DB lane. Sige, pakitulak na. DB lane. Sagad po. Tulak po. Gago. Mga walang box yan, oh. Pag naubos pa kayo yan, ewan ko na lang po. Ayun pa, Manila Bay. Balik ha. Galing mid. 3, 2, 1. Itabala po. Ayun na, pushing na sa inyo. Manila Bay par. Pushing na. Pushing. Sige, palag pa. Sige, choke nyo. Sige, Sir Paul. Ubusin mo yan, Sir Paul. Nakalikod ka na. Sige, Wargas. Tulungan mo si Sir Paul. I-DB mo. I-compress mo. Sige pa, pabutas pa po. DB lane pa. Sige, palag pa. Buha pa, Sir Paul. Sige, ubusin mo. Sige pa. Palag pa. Sige pa. Wala na. Bitaw na. Sige, base na. Wait. Sige, set. Okay na. Tara, mid nga tayo. Mid. Pa-DB lane po ah. Pa-DB lane. Ito muna. Loki sa mid. 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol. Ito, hawak ko yung kasaway par. Sige, tulak po. Hanggang butas. Ito, hawak ko na yung butas par. Paikuha na lang. Sige, balik mid. May mga Loki pa sa mid. Loki pa po sa mid. Sige, na-geno ko. Puta. Ito pa. Naka-counter ko yung player. 69. Sige, sagad pa. Pamid pa po. Ito, hawak ko si Sek. Sige, paitulak pa. Ito pa, server pa. Sige, palag pa tayo dito. Sige, palag pa. Gagawin. Regas nyo lang yung mga tropa natin dyan sa likod. Para na, may Manila Bay na par. Sige, base na. Ari, gago. Nakikita ko, Rotoni, bo. Yes, set. Patay. Yes, set. Tara, mid tayo. Mid po. Ito pa, DB lane. Hydro. NN po. NN po. Sige, dito lang. Walang lalabas. Dito lang. Takot lang para ito. Takot lang. Ayun na. Ready. 3, 2, 1. Sige, tulak na po. Tulak na. May Loki pa pushing. Na yung Loki par. Sige, dyan lang. Tapa lang kayo dyan. Tapa lang po. May blackout pa sa likod. Sige, papalagyan nyo pa yung blackout par. Sige, papalag pa. Puta. Pangit lagi ng first na. Lagi tayong ipit ah. Kaya nga eh. Naman tayo lagi. Set. Dami pa kami dito. Sige, palag pa dyan. Palag pa. Balita. Wala na. Sige, base. Ginati mo eh.
Huwag mo na kasi Kagi. sabihin. Yes, wait lang. Mali na doon. Last hit. Flashing pa doon. Ano, NN? Yes, set. Wait lang. 2 seconds. 1, 0. Sige, rekas nyo. Tara, blue tayo. Blue. Baba tayo. Baba tayo, NN. Baba tayo, NN. Sige, tulak tayo. Pamid. Dito daw, G2, harap likod. Paling agad. Paling. Sige, tulak po. Kaya nyo to. Sige, ito, compress na namin paro. Sige, ako kay nasa C4. Sige, paubos muna. Reso patay po. Reso patay. Gago yung ino, pam. Reso patay. Di ma-reso, pwede mag-blue. Sige, dito lang po. C4 lang. Sige, rekas po. Meron pa, gago. Sino pa yun? Puta, may mute pa. Okay, dito, balik C4 muna. Rekas. Rekas nyo yung mga tropa. Tara, baba tayo. Pamid. Sige, tulak tayo. Pamid. TH tanawan. Sige, tanawan TH daw. Sagad, diretso, hanggang dulo. Ito muna. Blackout muna. Balik. 5, 4, 3, 2, 1. Tulak na po. TH tanawan. Gago, clashing dito. Ito, ganun ako na par. TH tanawan par. Paikuha na lang. Galing right pa. Ito pa na dyan ako pa ibabaw par. Compress na paro. Heater na lang kulang. Sige, paubos po. Ubos. TH tanawan lang. Galing mid. Tapal. Ready in 3, 2, 1. Tara, tulak na natin. May Loki pa sa baba. Sige, tulak tayo hanggang Loki. Ibabaan nyo na par. Sige, yung mga umikot. Tulak na. Sige, palag pa. Ang inang lawak. Tulak, oy! Utay na yan. Hintayin nyo pa yung M-Buy. Paano na tayo yan? Sige, palag pa. Kakainin na kayo ng M-Buy ngayon. Sige, palag Nasa pa. kami ng castaway. Sige, base. Ayaw naman nakatak nun. Push lang par. Bus na Push kami. lang kayo. Okay na? Ito? Club. Diba? Yes, set lang. Okay na. Okay na, tara, mid tayo. Mid. Flashing pa rin mid. Tanawan stage pa rin. 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol. Sige, lahat na nandito dito pa. Sabay-sabay nyo na par. Kunin nyo lahat. Pamid, gago. Asa na kayo par? Nasa DB lane kayo lahat. Puta, sobrang grabe ng buwelo nyo par. Ayan na, Sa hydro lane na meron na. Hydro lane makapal. Ito pa, may server pa. Nagpo-mortal par. Sige, palag pa tayo. Sige, naka-join na pa. Ayan na, may Manila Bay na ulit. Samson. Ready in 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol. Ito, hawak kayong airing par. Sige pa, paikuha pa. Sige, palag pa yung nasa DB. Palag pa. Sige, base. Ligaw na skill na. Hindi ako makahakmak. Set lang. Wait lang. Sige, set. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo par. Mid po. Sige, kalat kayo. Pa-idle lane tayo. Idle lane pwesto. Idle lane buwelo. 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol na. Sagad. Tulak tayo. Hanggang DB lane. Nakatalikod sa atin par. Puta, tulak. Gago. Asa na? Pinagbababaril tayo. Hawak na namin DB lane, no? Sige, tulak po. DB lane. Patulong dito par. Patulong ng DB lane na to. Hawak po. Sige, barilin mo pa. Kuha pa. Ito pa. May server pa natitira par. Sige, palag pa. Ito pa. Hawak ko pa. Gago Yung bait. Patulong ako dito. Sige, kunin nyo. Paubos. Galing butas pa. RG pa. Galing butas. Long. Mag-mid nga. Mid pa tayo. Mid lahat muna. Mid muna. Pabuo tayo sa mid. Ayun, Manila Bay pa. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, kalat po. Itabol na. Gago. Huwag kayo magpauna kasi. Puta, ito na dyan ako pa par sa gitna par. Sige, palag pa yung mga nasa DB lane na. Pushing na sa atin par. Sige, palag pa. Dahil galing pang long. Puta, naipit na kayo dyan. Sige, base tayo. Ang layo ng paling nyo, pre. Ito na. Tara, green nga tayo. Green. Palo MP tayo par. Low MP. Low MP po. DB lane. Left elbow tayo. Left elbow. DB lane. Pakulangot. Ito, DB lane. Hanggang tanawang TH po. Sige, tanawang TH. Tanawang TH nga ni. Pugi nang ina. Sige, balik na. DB lane. Ito na. Pushing Nasa dyan, ilalim pa. Nasa mid pa. Samson. Ito, pabutas na. Yung butas. Ang pag. Kabuta. Ay, shit. Nagkakapanto ko siya. Dami talaga.
Kaya ko, tanawan in yun, pre. Baby. Set. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo, mid. Ito ha, DB lane po. DB lane. Tutok na. Ito pa, hitable na. Sige, tira-tira na lang to, par. Pakiubos na lang. Sige, pa-mid. Mid. Idol lane galing. Idol lane po, low naman. Left side makapal. Ito, takot ko yung left side par. Tulong po dito. Sige, pa, tulak pa. Sige, reso patay po. Sige, tulak. Gago, ubos sa inyo. Reso patay na lang. Yung Asia Costa par. Nasa blue lane. Pakitulungan. Putay na. Manila Bay pa. Manila Bay ng mid na par. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, tabala po. Palag na dyan. Reset. Wala may repes, madiis parehas. Wala, may repes natin. FS daw, pa-FS muna. Anong party yun? PPL? Boss Earn. Dalawa pa kami FS dito. Kay 15. Dito ako doon. Dali, galaw. Dito, papiti ako. 28-0. Yeah, rekas. Okay na? O, tara, mid tayo. Mid. Ito ha, pa-DB lane Loki. 5, 4, 3, 2, 1. Hitabol na po. Hitabol. Sige, naunahan ko yung par. Tulak. Nasa butas pa. Yung nasa butas pa, par. Sige na, Jeno ko yung nasa butas. Harap mid naman. Harap mid, surfer pa po. Galing mid, surfer po. Surfer. Empa, Manila Bay pa. 5, 4. Sige, angat kayong tanawan TH. Tanawan TH po. Ikot tayo. Tapos pamid na. Pamid naman. Sige, tulak mid. Flashing sila. Ito par, dakot ko paro. Pakikuha na lang, sagad pa tayo hanggang idol lane pa. Idol lane. Sige, tulak po. Tulak hydro. Reso pa tayo. Sige, ubos pa. Yung shin par pa, pigilan na. Sige daw. Tatauhan ako na. Sige, palag pa. Balik nga kayo mid. Balik mid. DB. Galing DB daw. DB lane. Tutok. Sige, pwede mag-mid. Mid yun nasa base. Mid. Sa NN Tanawan na. Sige, rekas lang tayo dito. Rekas tayo. Bamid nga muna. Nurse pula at nurse. Dali. Eto na. Galing NN Tanawan po. NN Tanawan. Ito, hawak ko, gago. Hawak ko. Paiubos na lang to. Pakiubos din sa macro. Hoy, patulong ako dito. Pabaka pa ako. Manila Bay na. Sa mid pa po. Sa mid pa. Sige, palag pa tayo dyan. Ubos na. Ito po, miss yun, pamintirek lang. Okay, base. Okay, set sa pa. Okay na. Leto, tara mid na. Mid na po. Ito pa, DB lane sila. Flashing, DB lane. Para right elbow. 3, 2, 1. Itabol na po. Sige, angat nyo yung tanawan NN po. Sige, angat. Tulak. Hanggang NN. Ito pa, RG pa. Hawak na namin RG par. Sige, pa, tulak po. Ito pa, kabilang elbow Loki. Sige, tulak po. Tulala. Nag-ubos natin ito. Sagad, itulak nyo. Sagad po. Sige, ako na bahala. Yung mga nagdi-DOP. Sige, papalag pa. Reso pa tayo. Tanawan TH. Tanawan NN lang. Tanawan NN. Ito, galing NN po. Pabutas nga. Pabutas po. Galing NN. Sige, papalag pa. Hawak na yan. Ay, Manila Bay na sa likod niya para Manila Bay na. Sige, pakitulak na lang yung surfer. Pakiubos na lang yung surfer. Ubos na lang. Sige, base na tayo. Base na. Nice run. Marami Ano pa. na? Wala pa silang FS dito, boss eh. Nadisi ulit yung FS. Okay na. Ay, nadisi na naman. Yes. Wait lang. Dalaw pa sa amin. Wait lang. Kalma. Isa pa. Sige pa. Okay na. Regas niya. Okay na. Tara, mid tayo. Mid. Pa, NN po. NN. Ito, itabal agad to ha. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal na po. Sige, hanggang dulo. Iangat nyo. Ito, hawak ko na yung angat par. Nasa ibabaw par. Hawak ko na par. Babaralin nyo na lang par. Sige, tinitrade pa ako ni Ching. Bobo ka ba? Hindi na mo. Sige pa, ayan pa. Galing NN pa. NN pa po. NN pa. Okay, palagpayan pa, galing mid pa. Surfer, harap likod pa, surfer pa. Sige, palag pa, paregas ako ron. Papalag pa tayo dito, pwede mag-mid. Sige, sagad po. Ito, gago. Hawak ko yung nasa slide. Patulungan ako dito, par. Sige, paikuha to. Hawak ko lahat, par. O, ayun ay Manila Bay, par. Wala na magpa-port. Ready lang kayo dyan, ha. Ayan na, 5, 4, 3, 2, 1. Sige, nasa NN po. Nasa NN, Manila Bay. Sige, palag nyo na lang dyan, pare. Palag na lang. Okay, bisa tayo. FS pa namin ah. Yeah.
Bumunik na. Ito na kami. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo. Mid. Ito, Hydro. Mid muna po. Mid muna. Walang gagalaw. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol na. Hydro lane makapala. Hydro lane. Hydro lane po. Sige, may tulak. Hydro lane. Ito na, may surfer na din. Gago, galing right nyo. Tutok kayo sa right. Tutok sa right naman. Ano naman? Surfer pa. Sige pa. Gago, kumalat ko. Ba't nakabuha kayo? Ubus. Sige, palag pa. Yan pa, meron pang bago. May bago pa. Loki pa, galing mid. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol, harap. Gago, ba't lumalabas na naman kayo dyan? Putang ina, kanya-kanyang takbo. Kinang ina, may elbow, may butas. Ayok. Yeah, base. Ako, sinusunod ako lang ang PT ko eh. Dami pa. Ang harap, puta. Takbo na naman ang ginawa. Dalawa pa. Yeah. Dalawa pa kami. Yes. Kana. Mid tayo, mid. Ito Hydro lane, 5, 4, 3, 2, 1. Sige, tulak na po. Tulak, Hydro lane. Ito, Geno ko yung right par. Hawak ko na yung right. Hawak ko na. Puta pa, ikuha ko. Ikuha pa. Ito na, Geno ko pa. Pabutas tayo. Dito lang. Walang lalabas. Sige, galing mid muna. Mid po. Sige, palag tayo sa mid. Huwag niyo labasin yung Manila by par. Sige, dito lang. Palag lang tayo yan. Palag lang. Palag na. Okay, base. Dalang trip puro mid Okay, set. ba? Ito pa namin Tsaka TS. Tatlo pa. Puro FS. Set. Daming patay pa. 10 minutes, nasa ano na ulit yan. Oval. FSTS pa. Wait Okay na sa amin. One. Diyan na? na. Okay, tara, mid tayo. Mid po. Hydro lane. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, tulak hanggang butas. Nakatalikod par. Sige na, Geno ko na yung shin par. Tulak nyo. Gago, tulala na yan paro. Tulala na. Left and right po. Sige na, Geno ko yung right. Sige, baklaan lahat. Baklaan. Iwan FS dyan. Reso. Reso patay. Sige, reso patay po. Yung mga FS dyan, trabaho muna. Sige, baklaan tayo lahat. Baklaan po, pasok. Dali. Wait lang. Wala puta yung bomb. Natatabungan yung BO Sige, dito lang. Wait lang. Andyan na yung ano para. Nasa medyong Manila Bay. Sige, set lang. Wait lang tayo dito. Wait lang. Sige, rekas lang. Tabungan BO. Rekas lang. Wait lang. Hintayin natin ang set pa. Sige, dito lang tayo muna. Putan na. Sisipatayan na agad kayo. Sabing baklaan lang. Sige, dito lang. Kalma. Dito lang, baklaan lang. Sige, tapal lang tayo dito. Tapal. Setter, harap. Sige, pre-hit na yung mga hater natin dyan. Sige, tapal pa. Harap, pa. Dakot ko pa, par. Sige, tapal lang. Sige, pre-hit lang kayo dyan. Pre-hit lang. Sige, parekas lang po. Kasi pa mauna rin. Sige, ubos. Ubos po. Ready. Sige, ubos pa. Ready po. Sige, dito lang ulit. Dito lang. Sige, pas pa mauna rin. Ready. 3, 2, 1. Labas tayo. Push sa Loki. Push po, pamid. Sige, dali, bilis. Pamid pa, may blackout pa, tsaka RG pa po. Sige, payubos pa to. Sagad pa po, puta. Diyan na naman yung Samsung. Para sige, tayo dito. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na pa yung Manila Bay. Manila Bay po. Sige, plug pa. Kuha pa. Sige, papalag pa. Gago, kuha pa ng kill. Kuha pa. Sige, base na. Hindi ka sa sorby. Ayop. Hydro lane sila. Ito. Sige, drop city. Baba tayo. Image. Baba tayo, low, ay pabutas tayo, pabutas po mid. Sige, clashing pa mid. Sagad tayo butas. Sagad mid. Nakatalikod yung Manila by par. Itutulak nyo na lang par. Ito na par. Sige, naunahan ko yung par. Sige pa, sagad pa. Tulak pa po hanggang nurse. Pa. RG pa, galing hydro. Right side sila. Push. Right side yung pushing. Sige, paubos pa. Pakiubos po. Sige, ubos. Balik mid. Mid tayo lahat. Nurse lang. Ito blackout. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, di ba PFS? Sundutin nyo. 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol. Sige, sundutin mga FS. Par.
Sige, palag tayo dito, par. DOP. Sige, ito, hawak namin yung gitna, par. Tulak pa. Sige, ubus ulit. Reso pa tayo, reso pa tayo. Manila naman. Palag na lang kayo dyan. 5, 4, 3, 2, 1. Ita pala po, Manila Bay naman. Sige, wala naman po portal. Base na tayo. Base na. Sige, laban na lang yung natitira dyan, par. Yeah, base. Revive me, Jet. Revive me. Ibang klase yung amig lang ah. Ganda nga eh. Ay, Yes, place. Okay na, kompleto. Tara, mid tayo. Mid. Puta, naglag ako. Par, D-lane muna tayo. D-lane. 5, 4, 3, 2, 1. Balik mid. Pa-right ang tulak. Pa-right. Yung shin para, bagong ano pa lang yan. Lagi na nun. May RG pa sa lane. Meron. Sige, fight mo na yung D-lane. Ito, hawak ko, gago. Pakiubos to. Kaya ba natin to? Wala tayong damage. Puki na gina. Sige, palagpa. Low pa, gago. Ubos pa. Sige, base na. okay, marami pa kami. No. D-Blade. Elbow Patulong nagpangat. D-Blade. Nandito pala Face kayo. na naman. Gago, pareso na lang ako. Hindi po, regas po. Tanong na naman. Angat. Umiikot lang. Dito na ulit sila sa mid pa. Sige, gago. Ito, hawak ko. Hawak ko pa. Sige pa, tulak pa. May Manila Bay na sa mid. Sige, dyan lang sa ano. Wala na pala. Sige, base na. Patay na, ubos pa kami. Katato ko. Sayang yung buong RG. Tapos malagad. Ayun, nabukan mo yung kabila. Okay, set. Set. Kompleto na? TS pa. Okay, wait Okay na. kalma. Tara, mid tayo. Mid. D-lane po. D-lane. Pa elbow. Left elbow. Hindi, balik mid. Balik mid. Puta, wala akong skill po. Kingin ng itgana to. Ito, nasa mid. Gago. Hawak na ni Berto. Sige pa, tulak pa. Gago. Audition yung Manila Bay par. Sige, tulak pa. Server pa po, bagong portal. Sige, tulak nga tayo pa, Hydro. Pa-Hydro lane pa po. Hydro lane, server. Hydro lane. Patulong na lang ako dito, par. Tingnan nyo yung background. Sagad nyo. Hydro lane, oy. Patulong ako dito, par. Puta, nagpo-push talaga. Sige pa, tulak po, Hydro. Ayun na, may blackout na nagpo-portal na. 5, 4, 3, 2, 1. Itabo na po. Blackout naman. Sige, buwa pa. Balag pa yung nandyan pa. Palag pa. Okay, base na. Hindi makasunod sa command. Pre, daming kalaban. Lahat ng butas. Yes, please. Okay na? O, tara, green nga tayo. Green nga. Tanang stage tayo. Sige, pamid. Ito, right elbow. Yung left pa, puta, papigil ako. Sige, tulak po. Tulak ng right. Putang may nasa likod natin, gago. Sige, palag pa. Likuran ko sila. Wala na. Ubus na pala. Kung IR, galing likod. Oh, na-geno lahat yung sa likod eh. Yes, please. Yes, set base. Okay na, tara mid tayo. Mid. Tanawang Tage pa rin yata. Clashing, tanawang Tage. Dali. Tulak po, puki ng ina. Sige, sagad. Onti na lang to, para. Ito, nakasakot na namin yung left part. Sige, payubos po. MP nga tayo. Canal side po. Canal side, harap mid. Balik mid. Sige, natapalan. Gago, hawak na. Tulala, par. Tulak pa sa server pa po. Baba. Bago na mga kayo. Ito pa, payubos pa yung server sa mid. Sige, tulak. Hawak na namin, par. Tulak na lang, par. Sige, payubos pa. Pakiubos po. Galing low MP pa. Low MP sa low MP. Low MP naman. Sige, harap pa. Palag pa dyan. May Manila Bay na ulit, par. Sige, palagyan tayo dito. Yung mga natitira, sige, kuha pa ng kill. Sige, cancerin natin sila, par. Sige, palag pa. Sige, ubos na. Nakapatay pa. Sige, base. Hydro lane. Naka-best lane. Blackout. Sige. Okay, dito lang. Set po. Set lang. Down ka lang. Okay na. Tara, mid tayo. Mid po. D-lane muna. 5, 4, 3, 2, 1. Balik na. Sige, tulak na. Ito, dakot na paro. Tulak po, sagad nyo. Sige, tulak po. Tulak tayo lahat. Ito, hawak ko na par. Sige, ubos, blackout pa. Blackout pa. 3, 2, 1. Ito mo lang yung blackout par. Sige, na-counter ko yan par. Sige, palag pa tayo sa mid. Kalat kayo sa mid. Sige, palag pa. May server pa. May low-key na rin. Sige, palag pa. Wala na ako nakikita ang green.
Officers ka sa. Oh, Get. 3, 2, 1. Wait lang, hintayin natin yung Samson pa. Wait lang. Sige, party mo na. Wait lang. Your side, your side. Ready. Tara, mid tayo. Mid po, DB lane. Idle lane. Sige, clashing sila. Nakatalikod sa ating Manila by par. Tulak. Hanggang baklaan. Sagad. Ito, gago. Takot ko na paro. Nakabaon na par. Tutulak nyo na lang. Sige, tulak po. Sige, baklaan lang lahat. Ito pa, blackout pa. Galing mid. Tapal po. Tapal. Center lang. Paragas na lang kami. Sige, tapal lang. Harap. Center. Sige, takot yan par. Takot yan par. Ito, nagyayano ko pa par. Sige, tulak pa. Sige, payong sa yung likod. Tulak na yung likod. Sige, balik. Baklaan po. Tapal ulit sa Loki par. Sige, tapalan mo lahat par. Sige, nagyayano ko pa par. Ito, nagyayano ko pa. Na-dragons pa. Sige, palagpakay dyan. Kuha pa. Sige pa, LJ. Kuha pa. Sige, palagpa. Sige, Nicole. Kunin mo pa yan. Sige, Keme. Puta, humid kayo dyan. Sige, palagpa. Tapalan niyo yung buong Samson. Sige, pigilan niyo. Kaya niyo yan. Inang ina, manilala lang kayo. Dito ka, Samo. Punta ka dito, Samo. Nerds. Okay na. Wait, sabay. Set. Wait lang. Tara, green nga tayo. Green. Gago sila sa base ni Samson. FN po. Sige, tulak tayo. Palawa. Ito, baklaan. Lumalabas, gago na. Geno ko na. Walang tatawid ng fence. Dito lang. Bot spot. 30 slide nga. 30 slide. Sige, angat kayo slide. Slide po. Slide muna. Slide lahat. Slide. Slide lang. Sige, dito lang tayo 30. 30 lang po. 30 lang. Ready. Push natin baklaan na 5, 4, 3, 2, 1. Tara, tulak natin baklaan po. Kinang bumaon sila. Baon pa. Sige, tulak po. Gago pa itulak. Bakit tulak yung baklaan? Sabi ko baklaan. Bakit tinututukan yan mo laway pa? Sige pa yung baklaan. Reso pa tayo. Sige, baklaan lang. Sige, pargas po. Ready. Sige, reso pa tayo. Okay na, pargas ako. Ramp. MH. Sige, puta, reso nyo pa. Tara, pamid tayo par. Mid po. Ito pa. May RG pa. Food trip to par. Si Vincent, puta, kinaka na. Ito pa, nasa mid pa. Nasa mid. Ayan pa, Loki. 5, 4, 3, 2, 1. Itable na po. Itable na yung castaway. Bumaon na naman sa inyo. Sige, palagpa. Baba kayo dyan, puta. Ba't nandiyan na naman kayo? Ngani. Sige, palagpa. Palag na dyan. Palag na sa Samson. Kuha pa. Palag na. Base na tayo. Yawa. Reso pa ako. Dalawa pa sa akin. PS pa. Boy B. Wait. Sige, rekat nyo cellphone. Okay na. Tara, mid tayo. Mid. Eto muna, Loki muna po. Loki. Kalap kayo. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal po. Tanahon Tage nga muna. Tanahon Tage. Ito, hawak na ni Giraffe po. Puta, kita nyo. Ito pa, payungos pa. Hawak kayo extremist par sa likod. Sige, tulak tayo. Hydro lane naman. Ito pa, may surfer pa sa mid ha. Balik mid. 5, 4, 3, 2, 1. Surfer naman. Surfer po sa mid. Patanawan na yun sila. Gago, ito. Hawak ako na pa. Agad. Ayugos pa. Tulak pa yan na Manila Bay ha. 5, 4, 3, 2, 1. Itabal po. Manila Bay naman. Sige, palagpa tayo dito par. Kalat lang. Sige, discard kayo dyan par. Palagpa tayo. Ito, gago pa DB lane. Nawak nila par. Palag dito. Palagpa. Okay, base. Una. Set. Wait lang. Sige, spam lang. Tara, green nga tayo. Green. Low MP tayo par. Low MP. Gago, wala na akong city. Pamid tayo. Pamid. Hydro lane po. Sige, payubos mo na to. Nasa mid. Puta, dito na yung Manila by par. Sige, kalat kayo. DOP. Luton yung city par. Ready. 3, 2, 1. Hitable. Sige, papalag kayo dyan. Discount kayo sa mid par. Sige, yung mga nasa DB. Hydro. Tulak pa. Sige, clashing sila sa DB lane. Sige, tulak pa. Palag pa. Sige, B. Puta, hit pa. Sige pa. Kuha pa. Tangina, base.
Very fast. FF. Setup. 8. 7. 6. Okay na. Wait lang. Isa pa. Hindi pa rin yan. Tara, mid. Dibilayin mo na, Buelo. Dibilayin mo na. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na po. Balik mid. Sige na. Na-geno kayo. Tulak tayo. Hydro lane po. Puta, dito na may Manila Bay. Nasa mid. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na po. Hitable na Manila Bay. Palag tayo dyan. Palag. Sige na, likod na sa silang blackout par. Sige, palag pa tayo. Palag pa. Sakto lagi. Putang na yun. Nakakuha na. Set. Wait po. Tara, mid tayo. Loki na lang yun ha. Hydro lane. Ito. DB lane pala. Left elbow. Ito na Geno ko. Hawak ko para. Gago. Ito yung RG oh. Yung mga RG pa. Sige, balik naman. Hydro lane. Loki sa hydro. Ito, hawak pa. Pakitulak pa. Sagad pa hanggang hydro lane. May surfer pa. Sige, Arch. Sige pa. Palag pa. Ito na. Nasa mid na ulit. Kalat kayo. Kalat. Dalawang guild dyan para. Blackout tsaka Samsung. Sige, palag tayo. Dakot ko po. Dakot pa yung nasa mid party sa mga karopar. Sige, paubos. Palag pa yung mga nasa ilalim. Sige, baba yung mga bagaling elbow. Sige, tulak na. Clashing mid. Kapal puta. Sige, palag pa dyan. Base. Ito na. Bledo. Tara, mid tayo. Mid. Ito, pa DB lane. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable. Surfer po. Ito, nadakot ko yung surfer par. Nadakot ko. Gago, panulo kami dito ni Shiki. Awa kami ng brawler. Sige, paubos na yan. Paubos yung buta. Sige, balik mid. Balik mid. Dali. Pamid naman. Puta, may galing pa. RG pa sa pinanggaling niya par. Sa butas. May RG pa. Sige, paikuha na yan. Sige, papalag pa yung nasa mid par. Sige, palag pa. Ubos na kayo dyan. Hello? Meron pa kami dito boss, lumalaban pa. Sige, palag pa. Hindi. Wala na magpo-port. Ubos na. Revive me, Jet. Revive me. Ayun o, nag-ano yung mga Samson, nag-teleport sa mid. Okay, kaport lang. Okay, wait lang. Sakto yan. Dalawa Okay, pa. set. Wait lang. Okay, set lang. Wait pa, isa pa sa amin. Isa pa. Dali. Okay na, regas. Tara, mid. Ito ha, DB lane po. DB lane. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable. Sige, mga walang buffs to par. Sige, papalag pa. May galing butas pa. Pataman ako ng RG sa butas pa. RG naman sa butas. Paubos. Sige, reso patay po. Sige, paubos po. Sige, reso patay. Ito pa, blackout pa. Galing mid. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na, gago. Ito, hawak ko pa. Tignan nyo to. Palag pa. Sige, tulak po. Puta, ubos talaga. Sige, palag pa nyo nandyan. Kaya pa. Sige pa, 46 puta. Huwag mong bibitawan. Nandyan yung Loki. Tangina. Okay, big. Nana ako ng sec. Okay, set. Set lang. Okay na, kompleto. Hello, tara, mid tayo. Mid. Dali, clashing po. Pa-DB lane. Labas ha. Labas lahat. Labas. Puta, wala nang kalaban. Nakapwesto na ang mga hayop. Sige, tulak po. Pale, pantulak. Pale po. Hindi kaya yan. Puta na. Sige, may galing mid. Sige, base na. Sayang. Okay, set. Abot tayo. Abutin. Sige, paset. Okay, 3. Okay, set lang. Kalma. Okay, set. Okay, nataramid tayo. Mid. Low SG muna. Low SG. Ito, nakatalikod para. Pa-DB. May galing pang slide. Sige, paubos po. Putang ina. Sige, paubos. Sagad. Tulak. Sige, paubos na. Paubos. Ito pa gagaw. Nasa ano? Labas. Oy, Bro, galing DB lubog pa. DB lubog. Sige, palag pa. DB lubog. Sige, palag. Palag po, puta, ba't nandyan guys? Revive me, Jet. Revive me. Sayang slide. Okay, set base. Dali. Mid na. Go, wala na.
Mid na. Sige, discard na kayo dyan. Kalat. Sige, bahala kayo sa buhay nyo. Kung saan nyo gusto pumunta, bahala kayo. 3 seconds. Tulak pa. Ito pa, DB, oh. Ubus pa. Nice, D. Tik pa.